Schéine gudde Moien, mäin Numm ass Weber Ben, ech sinn de Chefkach aus dem Restaurant Gudde Kascht an haut maache mer zesumme Couscous orientalesch ugehaucht. Dofir brauche mer Couscous, Nëss mat Rosénge, Granberry, Pistasch, Paprika, Frühlingszwiwwelen, rout Ënnen, dann e bësse Peffer, Quatre d'épices, Curry, Salz an natierlech kachend Waasser. Fir unzefänken huele mer dann eng Schossel, maachen eise Couscous do dran. Dann e bëssechen Nëss, Korinten a Pistaschgemësch. Dann e bësseche vun eise rouden Ënnen, Paprika an Frühlingszwiwwelen. E bësseche Salz, e bësse Peffer, dann e bësse Quatre d'épices. Net ze vill, dat soll net dominéieren. Dann och nach e bësseche Curry, däers muss mer e bësse méi man. Dann feelt nach eis kachend Waasser. Schëdde mer dat kachend Waasser iwwert de Couscous-Gemësch. Mir mëschen dat Ganzt e bëssen an dann brauche mer just nach de Couscous zéien ze loossen. Wee lo nach wëll, kann och nach e Schotz Olivenueleg derbäi maachen. Sou. Dat Ganzt gëtt elo op d'Säit gestallt a gëtt zéie gelooss. Do dono braucht der et just an der Pan nach eng Kéier waarm ze maachen. Villäicht, wann der et waarm maacht, e klenge Schotz Waasser do derbäi. Ofschmaachen an dann gudden Appetit!